Nov yog tus txiv hluas rab phom tua ntsia hlau los yog tua ntsia thawv na. Kuv yuav thaij me me rau peb saib xwb. Nws kuj tsis zoo npaum li cas thiab, tab sis lam thaij rau peb saib hais tias phom tua ntsia hlau thiab tua ntsia thawv zoo li cas na. Nws kom nws tus phooj ywg ua xwb yom, es nws muab xya xeem rau xwb thiab. Yog muab pov tom teb ntau xwb ces yog twb tsis khaws thiab ces rab phom xeb xeb daj daj li qhov nej pom no lawm xwb es lam thaij rau peb saib xwb. Yeej tsis npaum li cov khoom xaj lawv phaj li tawm tuaj na yom, tab sis ntawm no yog yus ob sab tes ua ces tsuas ua tau zoo li no lawm xwb na. Lub phaj leej ntawm no kuj yog hais tias ua tsim tawm ntawm yus ob sab tes, kuj yog tias ua tuab kawg nkaus li thiab na. Tua lub mos txwv daj daj, ces thaum lub sij hawm koj yuav tua ces koj muab tsij rau pem xwb os. Koj muab tsij rau pem ces koj qoj pem los kom kawg nram no xwb ces cia li tua lawm xwb na. Tsoom phooj ywg na, lam thaij rau peb tau saib li no xwb. Txij tus nas thiab tus noog ces yeej kiv luas xwb na. Tus tsiaj loj mas tsis hais lawm, tab sis txij tus nas tus noog ces yeej tua ces yeej tau noj xwb na. Tua ncaj kawg thiab os, pab mas 15 mev nqis los ces yeej xa kiv luas thiab ntag na. Es thaij li no rau peb saib xwb.